Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne mai kepeikeu zi 25 tingkum 2024, kam mai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. West Bengal benai Bangladesh coast ge chunai kepeikeu zi 26 hegî dezaine tingkai chibe natri wang gu lei ze IMDme ne sa lei, zai be zi hang du Cyclone Remal acheu ze ntak kai lei. Met Officeme ne sa ze nting ra hangge rangtuâ gaibe tingkai gui ze tingrui nchi sang ze rui gu lei ze du kacheu de lei. Coastal district, West Bengal, North Odisha, Mizoram, Tripura zai South Manipur ge nchunai kepeikeu zi 26 gene 27 riâ kechangbe. Zai IMDme ne sa ze natri cyclone wang rabe ze chunai ntak mai hegî ge Bay of Bengal gene hang ra kau lei ze kacheu lei. Bay of Bengal ge tingna ge wang gu zaine hegî ge adjoining West Bengal benai Bangladesh ge, zai be zi hangge du Remal acheu ze ntak kai lei. Chuna cyclone natri wang rabe ze Bay of Bengal ge chuna tat hangbe season ge railangbe gu lei. IMDme ne sa ze natri cyclone wang rabe tingkai gui kanzetbe ze per hours ge kilometer 102 lei ze sa lei. Zaine West Bengal ge nchunai ntak mai ge tingkai gui kanchibe Cyclone Remal natri wang rabe ziegene North East State Assam ge du tingrui nchi sang ze ruidau dui lei ze du IMDme ne sa lei. Zaine North East State Nagaland ge Chozuba Town Council gu Additional Deputy Commissioner cum Administrator ne Chozuba Town ge bamme besuitewme ramme leine je teitatew dau lak tibe kahebabe plastic merua leine ze ncheukeu hezie 1 riâ kechangbe chamchei ze kai ndui gai ra hang rang gai lei ze kacheu de lei. Ncheukeu hezie 1 mai dezaine Chozuba Town Councilme lam gene kahebabe ai chamchei ze kai ndui gaibe ramme ze pung ra hangge wang gu lei ze kacheu lei ze sa lei. Zai Indiaram ge henaikum Lok Sabha election ta ra hangge zuapatme candidate class 8, 8 pass tew lume 600 peirei la lei ze kacheu lei. 121, henaikum Lok Sabha election ta ra hangge candidate chang ze zuapatme, leisi kat chi mak zai pi chi makme la lei ze kacheu lei. Poll right body ADRsme ne piwang gaibe ge ze 359 candidatesme class 5 runne kam gai lei ze acheu, zai candidate 647me class 8 runne kam gai lei ze acheu, zai 198me doctorate riâ runne lei ze kacheu de lei. Zai Colombia kedeime ne penui gu embassy West Bank Ramallah ge let ku lei ze kacheu lei. Chuna ting ge Israelme nai Palestinian sipaime bau Hamasme kakge Gaza ge hereitew desang ze la lei acheu leu se du Colombian kedei gu president peu Gustavo Petro ne order pei gai de lei ze kacheu de lei. Penui gu embassy Palestinian city of Ramallah, West Bank ge let ra hangge. Zai Tel Aviv gene Colombian gu ambassador ne du sa ze Israelme nai Colombian kedeime kakge nguapuina kattewbe ze du tewpang gu de lei ze kacheu de lei. Gaza ge Israelme ne hereitewbe ziegene, zai chamcheibe ge Ireland, Spain zai Norway kedeime ne du Palestinian state tew ra hangge recognize tew ra hang kamkeu gai lei ze du kacheu lei. Zai kedeirei gu heturamme ki International Court of Justice ne du Israelme je Rafah ge Palestinianme je hereitewbe ze kelo ze tew nsau de ra hangge rang gai lei ze du kacheu de lei. Zai chuna lumbe ting ge phone kanrabe ge mâ nting ra hangge nang kakesangbe Assam Sivasagar District ge mina hangkat commando sipaimpeube zi Amar Jyoti pe gu mobile phone puakpatbe gene chai di lei ze kacheu de lei. Pe gu phone mobile puakpatbe ze charging kai lu ze pa pe gu mobile phone nra ze bam lei. Chipau higene pe gu mobile phone puakpat ze pechu reheuki teitat de lei, kagene pa keringbe nripat lu mak ze chai di de lei ze kacheu de lei. Zai Rajasthan State ge lumbe gene chuna mina hangsukuime chai chang de lei ze kacheu lei. Rajasthan State ge zai district kecham chambe ge lumbe temperature 50 degree riâ nemai lut ge hangchang de lei ze sa lei. Zaine Delhi ge du lumbe temperature 46 degree hangchang lei ze acheu, kagene Rajasthan ge â lumbe temperature 48 degree peirei hangchang di lei ze kacheu de lei. Zai chuna Rajasthan State ge lumbe gene chai dime bau ze tingchie pube gene penui ki ge mui ze hela tingchie pube ramme gene lei zai kecham chambe gene lei ze kacheu de lei. Zai mina hangsukuime Rajasthan districtbe bam kecham cham gene chai dibe ze Barmer gene, Balotra gene, Jalore gene zai Bhilwara gene lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram state zai areasbe bam kecham cham 16, Punjab, Haryana, Uttar Pradesh, Gujarat zai Madhya Pradesh ge du lumbe temperature 45 degree hangchang lei ze du kacheu lei. Zaine North East State Nagaland ge henaria ramme penui tângeu ngaulangme KBB ze la lei ze kacheu lei. Chuna Nagaland ge penui tângeu ngaulakme unemployment rate 25.5% lei ze acheu lei. Chipau ziegene penui tângeu ngaulak ze tâsiabe tewbe ge kangguame mina KBB bam Dimapur ge pelane puimi tâsiabe tewbe ge kangguame chang medai riâ la lei ze acheu lei. Zai Indiaram lui ge Nagaland ne state pakenabe lei ze kacheu lei, mpuimi mpeumi ngua gaibe gene herarit kandetbe HIV rarit kielangbe ze. Zaine North East State Nagaland ge 16ing Assembly Constituency Peren District gene lona MLA punggaibepeu Tare Zeliang NDPP gene resign tew lu ze Congress Party ge herua gai de lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland Pradesh Congress Committee, NPCC me ne sa ze Tare Zeliang ne tetibe bamai ge NPCC gu President peu zai Lok Sabha candidate S Supongmeren Jamir bambe gene party ge herua gai lei ze kacheu de lei. Zai Tare Zeliang ze NDPP lam gene tetibe tingkum 2023 kum ge NCP National Congress Party gu candidate peu Namri Nchang benai independent candidate peu Dr. Tumdaneume ze 16ing Assembly Constituency Peren District gene kantabepeu de lei. Chipau mai ge Namri Nchang hangge vote pelane 6736 ngau, Tare Zeliang hangge vote 6399 ngau, zaine independent candidate peu Dr. Tumdaneume hangge vote 5530 ngau ze Namri Nchang ne vote 6736 gene duitat ti de lei. Zai Environment and Climate Change gu Director peu ne sa ze Manipur Noney District ge du henai kum hangge tetibe sum mai ge lumlang lei ze kacheu lei. Manipur Noney District ge tetibe sum mai ge lumbe temperature 40 degree hang chang lei ze sa lei. Zai chuna ting ge North East State Manipur ge tribal communities hezat lungme pau hangge dichu ntochube development tabam kecham cham ngau ncham sang dibe ziegene Manipur Naga Youth Associationme bau benai organizationbe bau kecham cham desetme bau ne chuna Manipur State gu Tribal Affairs and Hill and Soil Conservation and Horticulture gu Minister tabam pungbe Letpao Haokip ze luto nde ra hangge kanneu de lei ze kacheu de lei. Zai pe baume ne sa ze chuna ting ge Manipur ge kakleube pat ze Minister tabam pungme je takai dibe bam chi ta di ze tribal communities hezatme hangge development zai scheme kecham chambe wangkeu ta di de lei ze kacheu de lei. Press meet bambe ge wanggaime bau ze Indigenous People Forum, Imagi Meira, Youth of Manipur Rongmei Naga Council, Rongmei Naga Lopham, United Meitei Pangal Committee, Tribal Market Management Committee zaine Helpline Team Manipur me bau wang gai lei ze sa lei. Zai Air India gu Chief Financial Officer, CFO hangge henaikum ncheukeu zie 10 gene seu ze chu ra hangge Sanjay Sharma ze nzenai ri mai ge kelang gai lei ze kacheu lei. Zaine rangkâng langbe, zaine rangkâng langwangbe, zaine rangkâng mâ lube ge peibe Paytm kakge hechaiki market ge down tew ze nsin kesang ze bam lei. Paytmme ne Paytm ge kanggume tâtewme employees mina 5000 makna 6300 riame ze penui tâbam gene luto gu lei ze kacheu de lei. Zai Haryana Ambala ge nzenai ri mai tingchu sun ge gari kedibe bus ziemmena passengerme je pungbe gari ze truck ne gi bei ze kelak kat gene mina hangsena chai di zaine hang 25me kahezam de lei ze kacheu lei. Aigene nemai kepeikeu zie 25 tingkum 2024 kam mai hegî kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.